Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Dokmoka Eastern Range along pini World Environment Day pachetongdunsi thengpi aklem keron ajaimek dengpon. Save Tree, Save Nature pu asonsi thengpi thengphrang le avete monit monor ta reng un-e. Lasonsi pini Vosik niphai pho arni ke Karbi Anglong det desi All India angkangpi ta mesen arnisi hok rentilo. World Environment Day jasemet thengpi thengphrang aphan jokvan nangji lapen isi pen isi abangphutin ta thengpi aklem ke-e kenangsot binong. Lason thakthaksi pini Dokmoka Eastern Range along World Environment Day pachetongdunsi thengpi aklem keronpon ajaimek dengponlo. Pini labangso ajaimek kedengpon along prekjam hamphang asong, school student, organization, social workers, ICDS atum humri dam pen kaprek kaprek athengpi aklem van pen ansose ke-e kesomponji aphan ronpon renti. Pini labangso thengpi aklem keronpon along Dokmoka Eastern Range along Ranger, Forester lapen staff atum chetongdunsi ingsamjin pen ronpon. Kardom, pini ke World Environment Day lo, 53 Environment Day pu abang lo, since 1973 pen lo. La mane every year mane la thengpi abang ave bom pulo, suppose yang ko la patuthui aphan oxygen level lahai pini pina aphan ke pen ta non la ilitum thengpi lahai virbom lo, for example lahai project soject vangbom ajat bom lahai tovar pini aphan ko thengpi thumlo pudeng ke ko-an ma thengpi kethum, la ansose si yang ko ithu nangpo pu lahai awareness lasi pini bompo. Lasi anke non ilitum la pini laso amen pen la itum office pen suri pho bak athengpi itum mane distribute lo. Laso species hai abang ke mahogany, anke pimi yang de, bukul dolo, neem dolo, anke hala bogi poma, anke pen ta Krishna sura, anke lapen hala fruits bearing ta ilitum pini lo, for example la jangmi ta ronlo. Anke jolphai, amla lahai. Pini lasi pini laso pini awareness pen anke pen ta la no smoking, pini ahin pen la mane plants atum aphan la pollution pini effect lo si la pollution kepave aphan ta lasi itum un-an peke la pini jibo jontu aphan parapji aphansi lasi pini lo. Nagaland ahoi arlong along-e kesomtang adim kepangthir kara. Bokajan Sub Division angkang Lakhain Koresi Borjan MAC constituency keparlo Karbi Anglong pen Dimapur a-border kedai ret along hako pen longri krehini habe pinpo amei atum pen vangsi longri longpat adui ahoi keraikomji aphan pu matha ponsi Karbi kurpho arlong en long-e somponlo. Laso pen ajok hako pen kesompon arlong along-e adim along pini World Environment Day arni pen pachetonsi Karbi Anglong Rong Asar Amei Borjan aro atum pen chepaturpi ponsi kepangthir asai kedengpon chot ta kali, cement, harlong, sangti van pen kedam kevang aphan langbung langplet kepavedetji aphan pusi plaster asai setame klemponthu. Pini kepangthir asai kedengpon along Langtuk Teron Kara Borjan aro ameiphu Bapuram Terang mate Saka Terang, anparta rong asar Nokbe Longjon lapen ari sangho atum pen cherap chetusi pini asai angdeng mesen pen pechunponlo pusi birta nangpachinidun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. To, ladak pini Nagaland border along, Lahorijan Nagaland border along, ladak Karbi Anglong Ronghang Rongbong pen Karbi Recho abe pinpo atum pen ma nelitum ladak establish atum Khatkhati havar, nelitum Borjan along Khatkhati havar atum, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chepahemphu dunsi nelitum 2018 November 21 tarik si nelitum ladak laso anong-e, Karbi Kurpho anong-e ke-e. Lasi laso adim si pini World Environment Day. World Environment Day arni pachetongdunsi nelitum ladak kedor aphrong Khatkhati havar la no, rong asar atum, pu Nokbe Longjon asar, lapen ladak Debok Terai arong asar atum an pen nelitum pini cherap chetusi ladak Karbi Kurpho anong-e kesom adim pini la plaster kepachunji ba kepaplengji pu arni. Lasi Khatkhati Nosong arong, arong asar Langtuk Teron ahin pensi lahai hala establish pen kecheng pen pini an alamthe nangpachini dunlo. Lasi pini akam kejalin, la seta la nelihin 21 nong Borjan Kara Association along ta a president arpu si dodunbom. Laso president hoi pensi pini laso Karbi Kurpho anong-e kesom adim heta plaster kuri patangpo ba akam pachunpo pusi neli nangtum la reporter abitung atum ahin kevang ta nangtum anta kachoro pikpiklo. Lasi cherap chitobom manang, ladak border ahin kopima ilitum keklemji akam ba ilitum keklem nangji ajakong do-an abang ke ilitum isi pen isi klempo lonang ba klem nangpo pusi neli ahin pen ta kadokave aphanta rong asar rup asar aphanta kete kete atum aphanta choningrilo. Lapen nelitum chuning ladak bongkrok anang kipu arni ta nelitum Habe Ingpo atum pen ta de lasonsi ningjelo je council kachari abang CM sir seta alangli ladak nangcherap chetudun nangpo, lapen ladak nong-e along itum Karbi anokbe, hong nokbe akumlin si ladak ke-eji pu, statue ladak si bonaiji pu, lahai ta alanglitum non Karbi Recho Hoi pen Habe Ingpo atum ta alangli ta chingki thanbomlo pulo. Lapen ladak ke adusra le ke-e adim kalilo, ladak ke ilitum Karbi anokbe, Karbi Kurpho pen anokbe, ilitum hong nokbe, lapen Waisong, lapen Bongkrok, lahai si nelitum ladak border along thidung thidung momo seta pathip thipji aphan si nelitum nong-e kesomji pusi alam akam kachingvailo, lapen kecheng kachenglo. Pini athengno an seta lahai plaster kuri lapu kejo kethak kejoi aphan, kedam kevang kejoi aphan, mo inut banghini te karjap tong adim, kangni tong adim, avarsai keme aphan pusi nelitum pini laso chenglo. Lasi neli kadokave aphan ta non rong asar atum ta pathan nang, ba kethe keding atum anta pini the ta pathan nang, ladak keklem kimi kaheno, ma lake mesen la kaheno, ma lake lason mai, lason nai puta, ne chethan chimumji, pini seta kethe keding atum ta ningjedun tame, lapen ke chethan chimum tame, seta neli dak 21 nong Borjan ahin pen, Karbi Anglong Rong Asar Amei, GB, lapen ke president ahin pen neli pini la-an alamthe pachinisi neli lamthe ington kok kardom. Elwin Teron alangli amena akhei adat chepedamsi Phuloni arat aphan alu keronpo. Elwin Teron lake inut rat sai klembangphu lapente kaike keduk kesung atum aphan kaike setame amena akhei pen kerap ponver abangphu. Sonsi kedamtang arni arve kejangpik ajok Phuloni constituency arlo penang an arong arlo lang kethe lang kanglum pen ajok penang an arat atum kedo kesung lapen kecho longle pen ajok akesung chetong nanglo. Lasonsi Phuloni along rat sai klembangphu Elwin Teron alangli amena akhei adat chepedamsi bang 500 sose Phuloni arat aphan alu ronpon. Sonsi non kevangjilang along an setame keduk kesung atum aphan la-an sose rap ponbomlang puta pherangke athengno lamthe jaidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Yes, long pen secretary nangchetongdun ke latum. Katalon arni nangchetongdun media atum aphan choro pajirlo, lapen ke nangchetongdun thu Jengrong PPS along a secretary Tisso Sangho aphanta choro parlo, lapen ke angko duchulang dai itum Phuloni circle along secretary Tobi Sangho aphanta choro pajirlo. Kalanglo jen non kedin along ke barikha season lo apot arve flood hai dolo, jatlo, lapen ke arat atum asapso katora kasiksak aso hai ta dolo, amar ingke archibang neli matha amat sapso vet pusitame neli hem akesar memorial laso akebahoi pensi neli la rat aphan jinso abang dokok ajoine mes neli la sapso alu sitame neli ronglo ton 500 ke sose neli kerong. Lapen ke Environment Day pu laso thengpi ta netum rat pensi pamo angdi angdong pen kedamlo. Lasi non abang ke neli ahin pen ke la-ansi mai pajut.